Bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, je vous présente non pas un roman, mais un recueil de poèmes écrit par Claire Riot-Petit, dont vous aurez l'interview en fin de chronique dans mon blog. Femme par nature est un recueil qui va vous transporter dans différentes émotions de la personne. Comme nous l'a dit Victor Hugo, il n'y a rien de plus précieux en ce monde que le sentiment d'exister pour quelqu'un. Comme va nous le faire comprendre Claire, la vie est normalement faite de bons moments. Mais pas seulement. La vie a différents cycles. Les émotions qui vont rythmer la vie d'une femme. L'amour, le premier sentiment de bonheur que nous connaissons dans notre vie. Se sentir aimé par l'autre, faire des projets d'avenir. L'attente. Claire va nous exprimer la longueur du temps lors de l'attente du retour de son bien-aimé, pleine de douces attentions. Le manque. Malheureusement, lorsque l'on aime, la personne vous manque, mais aussi rythme l'absence, le retour de notre amour. La douleur. Rien de tel que d'être trahi, trompé, de se rendre compte qu'elle n'est plus la seule dans la vie de celui qu'elle aime. Ce sentiment d'être souillé, humilié. Plus personne pour consoler, réconforter, rassurer. Y aura-t-il une pointe de vengeance? Le choix, parfois difficile à faire, mais primordial pour se reconstruire. La naissance. Quoi de plus beau dans la vie d'une femme que de donner la vie? Donner la vie à l'enfant, aux enfants tant attendus. Ces petits êtres qui vont apporter tout le bonheur possible et imaginable. La maladie. Nous avons tous connu cela un jour. Le combat, le rétablissement, puis la victoire, le merveilleux sentiment de délivrance, d'être vainqueur. Le doute. À un moment de sa vie, une femme, malgré toute sa force, arrive à douter et tout devient noir. C'est la descente aux enfers, ce que l'on appelle de nos jours le burn-out. La mort, la douleur de la perte de celui qu'on aime. Comme l'aurait dit le prêtre lors du mariage, pour le meilleur et pour le pire, jusqu'à ce que la mort vous sépare. Je pense une des phases les plus terribles de la vie. Se retrouver seul face à des obstacles qui paraissent insurmontables. La force, manière de se forger une sorte de carapace afin de s'autoprotéger de tous les combats de la société, mais aussi de rebondir encore plus haut, encore plus fort. La sensualité, merveilleuse, évoque tout ce qu'il y a de plus beau, de plus désirable. Elle va mettre en valeur la femme dans tous ses points de vue, mais pas que physique. Claire, dans ce recueil, va aussi aborder la nature et notre société, évoquer les problèmes de pollution, de surproduction, de dérèglement climatique. Nous ne laissons plus notre chère et tendre terre en jachère, comme le faisaient nos anciens. Les problèmes d'individualisme, d'intolérance, mais aussi d'opposition. Pour ce recueil, je mettrai la note de 5 étoiles sur 5. Je vous souhaite une très bonne lecture et une bonne journée. Au revoir.